bisita, pero aside from that, sa mga kauturan naton sa iban niya mga lugar, sa iban niya nasyon, mayong aga sa inyong atanan. Ari naman ako sa isala ni ka daw na-enjoy gi ko yung pag-boy sa subong pangit ni. Kaya daw kasadyan ni sa aton yung mga guest ni. But anyway, sige pariboy, ara magyapon ang aton nga pagpa hambal sa aton nga mga kauturan ti sige gyapon ang aton nga pandemya, ang obligasyon sang probinsya hari taga-Poco subong sa vaccination program, especially nga ti dogamat-amat man panaog ang cases subong ti maintain tagid mas maayo pagid nga magpanaog kag i-observe tagid ang health protocol ta. Correct. Oo. Kag mga aga no sa aton nga mga naga-monitor, nagapamati diri sa Vice Go in Action. Kag sa aton dira nga mga kuana, naga-monitor sa Facebook no, mga followers naton sa Facebook. Good morning sa inyo tanan no. Kag suliton ko lang ang hambal mo Vice. In spite sa aton ning vaccination program nga padayon, ang Pilipinas nga naging classify ng low risk abe sa World Health Organization. Pero may kuan pa nada, may ikog pa, may kulatilya pa bala. Aga siling nga hindi gyapon kita dapat magkampante. Harag gyapon ang aton nga pag-andam kay ti ara pagyapon ang problema sa COVID way panamdula ara pagyapon no. So ano ta lang sigiyon taman gyapon ang pagproteksyon sa aton Yes, kabalo na kada Domingo ya gina-remind tani sila ya pariboy. Importante gina lipat da. So okay, may mga guest kita de ako ma-introduce sa piyak kag ikaw man sa isa. Sige. Daw pasalamat man ko sa aton nga duwa o daw may apat ni sila. So daw duwa lang gid ang i-pictures ta di subok. Tungod sa social distancing. Social distancing, observe yung kita sang social distancing, physical distancing sa aton dire. So, ang introduce ko sa inyo subong, Wailiwan, ang former kapitan, Cap Charlie Chavez. Kag pariboy, ikaw man introduce ang Okay. So, gakaurungan ka daw. Gani, siling ko pagsulod kayo na, lingko daw mayo ang aton nga bisita subong ling ni Wes ko mayo gid. Gwapa. Daw gwapa kayo. Oo, gwapa. Oo. May lawas, kumpleto bakuna. Pero hindi isang kuan, hindi isang COVID nga bakuna. Basta kumpleto bakuna, way kagidasma. Sige. Okay. Nami siya, no? Nami siya. Si May Borja, member ni sa executive committee sang LGBTQ Bacolod chapter. Mayo gina kay kadamo man nang way pa ka insindi kag way pa ka no so i-define nyo na karon ang kun ano ang LGBTQ. Kag may mga pamangkot kasi nga ang basi mamangkot man ang iba niya Vice Gov nga ang may pang-imbitar ka so ang inyong ang ini nga programa tanan na diya gina-imbitar ta. All walks of life yang ginapang-imbitar ta di para nga impormasyon kag organisasyon kung ano ang inyo da subong advokasya. So mga grupo-grupo naman ini. Kuan ini sa vice mo pa ini nga programa open for all. Open for all. Why sang discrimination? Why tayo kapili, no? Sa sino lang pwede diya makabisita, no? Maka-share sang ilang mga papel man nila sa aton nga society no because everybody sinaling ko na everybody ano man ang imo nga gender preferences. Correct. You still is a big part of our society. They are also a human being. Mo na maayo kita ya kag dason akseptado sang society kag dason mas active pagid ni sila. Correct. But anyway, before kita mag-continue, kilanlan may mga prayers kita yang kay amo na ding aton man protocol. So kilanlan ang guest naman Cap Charlie, siguro ikaw na lang lead some prayer anay maski kadali lang mga ta graces aton nga Lord Jesus Christ. Okay, maayong aga sa tanan no nga mga televiewers kag sa tanan nga naga-bear sang ini nga show maayong aga so magapangamoy kita guruan na itis magsugod ang ini nga kahigayunan amay nga balaan salamat kid Lord sa sini nga kahigayunan sa sini nga chimpo kag sa mga grasyang ginahatag mo sa amon kabay pa Lord sa ini nga chimpo Lord magapatunga ka diri sa amon Lord guide kami Lord dagay kami sang kaalam
kung sa diin ma-discuss naman ang dapat i-discuss, masabat naman ang dapat nga sa labton. Ginoo ang tanan nga kaayo ang ginhatag mo sa amon ginabalik namon sa imo sa imo nga anak nga si Hesus Kristo kag amon Ginoo nga bagnaluwas. Amen. Amen. Okay. Thank you. Sige, mauna ko guro ba Ikaw say? na lang yan, Mauna pare. ko siguro ay, no? Kay na pag sila nga bisita LGBT, siling ko ate sige, muna siya no. Nakibot ko may Q. May Q nga supon ang Q. LGBT, may Q, no? Pa-define. Pa-explain ta guro ni kay Kapitan guro ang LGBTQ. First guro, ano ni siyang organisasyon? Kag kumadugang mo na kap, ano ang nga may Q ni siya ya, no? Q. Kap. Actually, ang LGBTQ, acronym sini is, ang L is for lesbian, ang G is for gay, ang B is for bisexual, ang T is for transgender, and Q is for queer. So, sa iban, Queer. queer ang Q. So, this is a further education lang sa iba naman ng mga membro ng LGBTQ nga iban do di pagid man aware kung ano ang stance ng those acronyms letters for us. Okay. So, kamo na nagdugang sang queer kay di daw LGBT lang ito nanad kung LGBT lang kay di. Alin sang Actually, may LGBT lang. LGBTQIA in the United States. Siyempre, ang culture QIA. QIA, that's intersex and asexual. Ang mga Kasi tao. dason tuig may dugang pag inada. Kasi may A to Z. Anyway, sige i-explain na sinong ang May nickname mo? Borja, sir. May Borja. Ang amon, galing nga organization, dugay na ni siya because we are friends personally. Galing wala lang mega support. Sa amon, we are given less attention and then less support, financial, both social, financial. So, though, na-realize wala namon sing sinina kay may tao nga nagbulig sa amon and that is why we are very grateful. Pwede ko pangalanan. Okay. Congressman Albi, salamat, Gid. Kay isang una, very useful gid kami, hindi ka wala kapakasal kung wala kami nga mga agi, hindi ka kapasalamat festival sa imo kung wala kami mga agi. But pero kung kinahanglan na namong bulig, ang sabat bayda mga agi lang. Ito isang mayor kuya sa Kaluta kagang Pasalamat Festival ya. I mean, Maski wala to ya sang beauty pageant sang ko we call this Miss Gay. Pero ang Correct, make-up kag mga obra Mga kay mo LGBT sa mga kami. mga gay man abi. pero Kay ang- bisan- Usar sang term nga agi daw kan. Gay la. oh, Kay bisan guro na ano kami guhay guro ni Vice Gov siguro hindi na siya magambal sa akon nga pare pwede ikaw to ma-make up sa nga akon. Amo ni tawag ni Mariboy they're everywhere. So okay lang na because ang ila man niya nga kung ano man advokasya nila. Anyway, please may continue. ako gali sir personally wala ko ka-offend kung tawagon ko agi because in the dictionary the English of agi is gay. It simply means happy. Okay. So mga happy people kami. So ang amon gali organization, it's a non-governmental organization to promote the welfare, health, and sustainability of the LGBT people like Okay. us. I'm actually a transgender. He's gay. Okay. Okay. Karon So, sa Mariboy, anong tana why do you call this person a transgender? Nga ano let's say pamangkot ko ano ang may ara pagid na nga isa ka term dai. May transsexual pa na. Transsexual May... pagid so i-define nyo na abi. Ha? Pero before sila Para siguro, makalan Vice, mo sa mamangkot tanan. ko biyan, Vice, ay ning inyong organisasyon, aside from you, may iban nga exist nga organization sa LGBT sa Bacolod, aside from your group in LGBTQ? May iban nga... Actually, Vice, Sir Boy, may ara gid man. may ara, okay. Kaya it so happen nga amo ni ba lang ginatawag nga syempre let's talk reality do the election is approaching, so this is about the LGBTQ concern and this is the time nga ang amon pag-raise ng voice ng LGBTQ nga there is somebody nga naka-recognize amon. Okay. And this is, Kong Albi, we are so grateful and we are thankful enough at least bala miski gagmay man lang kami nga mga klase ng tao mo at least bala
may ara nga nag-recognize sa amon, although nga di man kami kilala personally. Honestly kami nag-create kami ni kitungod gusto man namon nga matagaan hope ang mga hopeless naman nga mga LGBTQ member, according man sa kay kung Albi nga he is for us. He will support for us. Si Kong Albi lang. So gabay pa nga kami ginahimo. Actually, ang amon nga mga program nga benefits man ng iba naman nga mga LGBTQ, it's because ng yaman nga program kag bulig. So ano ka mo kadako, ano ka damo ang membro sa LGBTQ? So as of now, it's based sa amon nga database, so sobrang na kami 1,000 plus. To be Okay. exact, 1,524. 1,524. So kaya Bakulod lang na. Oo. Na siling balanila nga kami kuno wala ka bata. Tugang ko subong ka ginambal mo na way makamuga bata nga gadamo ka mo. So nagadamo kami naturally. Sobra pa kami sa virus. Oo. Pero anyway, nanamian lang kami kay sa pila ka bala ka tuig man no, ako alin mo ko sa pamulitika subong lang ko ka batsyag kag na appreciate ko gid personally nga may ara gid tao nga naka-recognize amon. So amo na nga without any doubt, without any hesitation, ma-true and true kami, ma-support kami para kay kong Albi. Amo na stance namon. Okay. Okay. That's good, no? Kay, you know, ang migo ko na it's not only nga mentionan nyo for politika lang, no? Inisaya mag-support ni kilalan long term. Amo ni siya klase tao eh. So aside from that, okay, balik taya na ibala sa Transgender. Transgender ta. Ha? Karon na ang ga-support well. Part gina politika ta no. Karon ta lang i-promote na ang migo ko. But okay, may pila edad mo kag nabalaan mo nga daw. Basi kung ginabusong ka bala, Dahil ka na daw mo nagid. preference. Pila edad mo kag nabalaan mo Mga nga grade gay ka. 1, mga grade 1. Aha. Grade 1, gampang ko Barbie. Okay. Gampang ko Barbie. Dasan ko may pasayo, nga Milo na bala. Grade 1 ka, 6 years old ka, 7. Yeah, 6 years old. I prefer things more feminine. Okay. Gampangon mo ko mga basketball. Hindi, gadalagan ko na yung gasaka ko sa mga dyan, mang gumanago ko na. Ano, Chinese garter yung ginamit. Chinese garter ko na yun. Okay. So, grade 1 pa lang siya daw. So mga mo na mga age, mabalaan mo na. Dason mga pasayod na bala nga mga athlete na mga Milo, mga namian ko na maglantaw. I don't know why. Namiyang malantaw sa model. Mga model, mga lalaki, tuod gid na iya. Oo. Namian ko na maglantaw and I did, So, 7 years old ka. yeah, and all my friends were females. Women. Okay. Hindi siling nga daw may inupod ka na grupo ka nga mga gay man pero daw na-influence ka. Pero ikaw gali daw na feeling mo na 7 years old. Oo. Kay padabot pa ni ang imong background is because nga bati ko gadalaog kapag sa mga Miss Gay Pariboy eh. Not only in the province no, naka-intra ka man 23 sa sige years. ano na lang ang background mo. Oh. I actually won Miss Gay Philippines last 2009. Do medyo dugay na. Pero nagsugod ko yung Miss Gay pageant 1997. Nakasabla ang imo face mask para makita ka na. No. 1997 kung nagsugod Miss Gay. So kung totalon, kung bilog ko nga Miss Gay, do mga 1,000 na guro. Recently, I won Miss Gay Cadiz sa Dinagsa. Okay. Bayawan, San Carlos. And I was so amazed. Kaya ang amuna nga Miss Gay nga gin-atenan ko may LGBT supported by their mayor. Tsaka Valladolid pagid last year lang. But the mayor is not an LGBT, ah. No. Support lang siya. support last gid. year lang ang sa Valladolid naman. Yes, they have office gid sa City Di ka Hall. macho sinaandaan kay Mayor Bebot na sa Valladolid. Oo, Wala ko. makitanay kami. Wala ko gani ka turnover sir kay pandemic. Okay, pandemic ka. And then, And also in Manila, like Tarlac, Bulacan, Quezon City, Dugay na gikuyaga intra. Mayor Cosla Carlota ya may festival ya Pageants. may hindi gid ka mo mabilin da. So amo na ang mga title mo nga na Oo, nagdaog mo ko gali Miss Gay ABS-CBN Negros. gali. 2005 pagaling sa na siya panaad sa Negros ginheld dugay na. So kung sa mga agi pasamon nga grupo, blado isa na kami sa mga katigulangan. Mga veterano. Veterano. Kayo kay may monitor man ko di sa ato
aton nga screen, kung tanawon mo siya pariboy do, hindi mo mabalan. Oo, Wala yung dyan, sir, kung vice, kung bata ka pa. Wala Kung kaedad ka na, subong, I don't find myself beautiful physically. Unlike sa mga bata, Kuya Bao, doon ka namin. Okay. So, Those were the days. allow me to ask you personal question. No? Ano ang ginpa-ilis mo sa lawas mo? When it comes sa tsura, ang tatay ko mestizo, so wala. Ay. Just breast augmentation, ang mga silicone, nagpa-silicone. Hindi na, hindi na 21 years na ni sa sir sa lawas ko, Why man healthy ka man side ko. effect da? Yeah, the secret in order to take care of the cosmetic surgeries that a transgender has, makaon ka per may utan kag isda, that is called pescatarian. Ang source of protein mo vegetables lang kag isda, and do not use drugs. Amo ginang pinaka so ang bambal sila nga When you say drugs, mga bulong na yan. No. Illegal drugs. you mean? Illegal drugs get. Okay. I mean, pwede ka kainom, pwede ka ka-smoke, Alcohol, yeah, jutay. okay. Alcohol, Cigarro, okay. yeah, okay. Pero ang no, get ang drugs. No matter what it is, whether it is methamphetamine or cannabis, illegal drugs. Kaya gaano na You siya. cannot even, some parts of the iba nga country, why man niya ginanong illegal Correct. nga marijuana. Pero when it comes sa Cannabis siya is, cosmetic surgeries, gaano na sila ang sabugid niya. Hindi kita mo na sa kinapili. mga news ang ilang Kay chemical na mo. May dugan. reaction. Correct, may Oh, reaction. may kuan gali adverse reaction ang imo nga ginpa-enhance sa mga drugs may So, ma'am, adverse basta reaction. nag-kiss advice nga, ay, dumulap, kurinta ka na dugay-dugay, do amo ka man Japon, sang 20 ka, silang ko isda lang kag lemon juice. So, ganito ang kilay mo, ginpaliwat mo na, ginpakakas mo. Kung I'm actually a makeup artist by profession, so I'm a licensed makeup artist. Okay. And then I graduated interdisciplinary studies in LaSalle 2013. Batch ko pa na si Vicky Rushton. Bali do ulihi ko na-graduate, dapat 2006 ko na-graduate. Galing nagmisgi, kuya nga nagmisgi. Sa ulihi, nasa dukita ko dulaw. So, ano ang ngalan mo sa subong gay ka? May Arcaches. Amula na ya. May argatse? Pero sa totoo, ang imo gidya nga lalaki, gidya nga. Ano ang ngalan mo? Ang alan ko, gid Mark Anthony. Bama. Okay. Teka, transgender meaning daw ano ka magsiling ka transgender may magluwas sa imo nga breast enhancement, may sex change. When you say kasi transgender, ang tao bala nga feeling niya pagbata sa iya, ang genitalia nga naka-assign sa iya, hindi amo. Hindi amo. Kung babae, siya bala trap in a man's body. That is why trans, because it came from the word transition. Transition. Ginuubra niya, gainom siya mga pills. Transformer. Oo. Mayara man trans man, mayara man trans Transwoman, woman. oo. So ikaw you consider yourself as, you call yourself as trans Yeah, I was woman? created by God as male. Hindi ko gusto ko yung heart ko yung babae. So Okay. nag-inom ko mga pills beginning in my adolescent stage. Uh-huh. Kaya gusto ko yung magbabae. Mo gusto ko gadya babae. Okay. Kaya kung naglalaki din siya, gwapo man ng tsura. Oh. Kami utod ko gali sir nga lalaki tagalasal man. Mamba sila gani nga kung naglaki kagwapo ka pa na guro eh. Oh. Correct man, oh. Tsansa na yan sa amon. Kay hindi nyo na Jutay lang kami. pagdukangan. Jutay lang yan kami nga mga gwapo. Hindi nyo pagdukangan. Anyway, pariboy, sige ah. Tiga ano man nagpata sex change kagid? Why? No. Okay. Kaya Nadlukan ko sa, na. diri lang inject mo lang yan sa Silicone. silicone. Kaya ang sex change kasi kung i-google mo na, ganubo na ang lifespan sang tao. Because it's like building a house nga semento pero ang haligi kahoy. Halo. Kay kung male ka, kung lalaki ka, nagpa-sex change ka, ang imong cell sa lawas, lalaki, pero ang foundation mo as a lalaki, kay mababayi na weak na, so you will get sick, you will only reach like 50 or 60. Nakulbaan ko na, gusto ko pa yung magtigulang, mag-80 pa ko. Dito, okay ka na lang niya sa imo. Okay lang ko ni. Sitwasyon subong. Mas na, So ang pero you call yourself as trans woman. trans woman. Trans Kaya woman. natapos na kuya sa transition bala. Wala na ko So, kaya. naman niyang transsexual. Kung lang tawon mong utod Lain ko, lang yan. Vice, damo siya balahibo. Pareho lang kami laki, mag-utod kami, ako ya wala. Because of the hormones when I was okay. 12. Huwag ka Sa may mga ginainom TL, nga mga pills da, nga alam mo sina. Sang nagkaedad, naku doon natakaan ako. Pero may mga Mag-inom. pills ka mo. Pero ara, agad sa Japon, yung mga ginapang inom mo, gababayi, kagad Japon. Bisan untatan mo.
Maski lalaki ka kag mag-inom ka pills daw mamatsyag ka ba? Ay, ang pills na kag mga hormones nga gina-inject, dapat suguran mo na siya at the age of 12. Ah. Kaya may harakis ang iba na agi, giinom sila pills kag May edad pa-inject, mga 30 na sila budlay na. So hindi na siya hazard sa lawas mo kay ilaiman ang maigo ang kidney nyo kag liver sa Wala mga man. pills. Dugay-dugay, 40 na ko. Oo, Okay sa man. bagay. Malakaon ko Kasi biutan. ni kay Harris sabi pa inumunta ni pills. Sa mo. Pero sa mo Vitamin voice mo yan, may changes? Ginpak, ko na may gani, oh. Ah! Ano na may operation da? Oo, pag igaham ko, naglalaki, liwat ang tingog. Diyos! Nagbayad lang ko 30K something way back 10 years ago. Hindi daw lalaki man. Kay kwao nang adam sa Apple, ko kaya mo nang kapabilog sa Oo. Lucky Japon. Lalaki gyapon no. Hindi bula ta may mo batunon ta. Hati mo na. Babalo ka. Kay Adam's Apple, todo. Kikita mo lang mo laki, may Adam's Apple mo. No, Oo, so, pariboy ko. Magtalang gas di makainom-inom ka lima ka Red Doors. Katilaw ko na sa una. Katilaw ko na sa una, may migo ko kilala mo man na. May yara sa nga table nga muna, so ulit kadto ko siya, ling ko pare, ang migo ko to sa piyak ng lamisaw, nga pwede ko no mapangilala sa imo po. Nya ko dala nyo to sa iluan nyo to sinyo, gali kay amo hindi mo na ma-recognize gali nga amo niya ng LGBT, kaya ti daw damo ka na inombla, hindi mo na makilala kung isa. So, you know, sometimes yati formal mangyapon ng debate ano sa ila. May mga feelings man ni sila mo, hindi man ni gusto nga ma-hurt kon lain nga no, but anyway before dia daw sila ko sadya lang ya storyata. Going back ka Charlie, so ano ang advokasya subong ano mga programs ninyo as a organization? Ano ko ng direction sinisang organization Kay nyo? ikaw ang chairman. Why pa ka mo presidente gali? Actually, Vice, in regarding sa ang president, may ara kami gina-designate in the respective barangays yung ginatawag nga board, may ara kami vice president kag president. Okay. Ginapapilian na namon kutob sa mga membro kung sino da ang gusto nila kag nami nga maging leader man sang ilang grupo. Kag ang amon nga program, it's purely lang gid sang welfare sang LGBTQ. Oo. Because we want Like for to example, what is that welfare ginasay? ang welfare sa mga LGBT is ang future purposes. Like for example, kadamo ko nakita, mga friends ko ba, some of them are my friends, do mga neglected by family, abandoned by the family, aside from may mga illness na balang wala na sila balagi na sapak sa family, it's because nga hindi na sila mapuslan sa pamilya katungod sa edad nila. However, ang akong concern lang gaya is amo na bala isa lang kami bala ka puluyan in the future or isa ka opisina na i-cater ang mga LGBTQ kay nga kalain sa side namon as a LGBTQ kami okay kami sa mga PWD, okay kami sa mga senior citizen na institutionalized na sila. Galing din sa Bacolod, to isa sa mga kinakita ko nga concerns nga do neglected kami balasang panggobyerno. But somehow gusto ko lang i-prove lang gid bala sa gobyerno no nga we are not iconoclast people. So magamba kang iconoclast, hindi kami tuso, hindi kami mga bintahuso, hindi kami mga ano. We are dominated by the society. Kabalo man kita nga we have politicians part of LGBTQ. We have doctors, lawyers, or even police may mga LGBT. Hindi ta na ma-deny. That is reality. Even media. Or even media. That's why ang iba na panada nagwa sa ilang That's why nga kami kuan lang gid kami equilibrium blast ang LGBT kanami kay gabalance kami mo kung ano man na ginaaboy sa amon still equilibrium lang gid aplom lang gid kami sa tao kay para bala wala man sang against nga iaboy sa amon. But amo na kami personally ako happy ko bilang isa ka LGBT no at least somehow may napatapos ng mga hinablo sa pag-eskwela, naka-build ko ya para sa ila, at si bala, if ever ka madula, ko at least may legacy ko as a LGBTQ. Aside sa family ko, sa pumuluyo ko, sa community ko. Kaya hindi ko bala gusto nga hambalon na kami LGBTQ na, of course, may mga constitutionalized mga kami ginatawag, kag dapat tani, hindi lang kami pag-i-deprive. Oo, vice. Amo na ang concern namon nga gusto ko gid bala nga mabugtaw na ang tao
Kay ko You know, kumulang even in the Congress, may ara ka mo representative dahil na to ya transsexual. Trans woman gito sa yan, no? Transwoman na yan when you say Si that. Roman. Geraldine Roman. Geraldine Roman. Okay, sige Kap. So amo na nga gakalipay gid ko kay do sa subong gid yang chimpo ga grabe na gid ang voice ng LGBTQ. That's why miski sino nga politician, let's talk about politics. Di ko pinanawag or even national, they are trying to approach me. San ko dali lang ma-focus na kami sang amo niya nga goal. Ma-focus na kami sang welfare sang LGBTQ Bacolod. Amo lang gid na wala kami naga-commit na national nga mga politician. Ang ila si ni Vice, kuha malani mo, I think sa akon nga pagtanaw, duha man ni ila, duha ka importante nga aspeto gusto nila para sa LGBTQ, ang recognition and respect. Siguro, no? Yes, sir, boy. Recognition and Actually, respect. gusto lang gid namon niya. Welfare na lang gid sa LGBTQ. The rest is story na lang. Todo, kay sa sila mo na wala, way man sila pagkapasawa, way man sila pamilya. So, how about mag-edad na sila nga... Pero hindi man pariboy kay may ara man niya sekreto lang daya may isawa man kag bata man. Pero What if vice wala? Pero, generally, What if vice wala? way gid sila yan, no? Ano tawag nyo na iya sa ila? Actually, mga bisexual Bi na lang na sila. sila, Although bisexual. may mga celebrity tagani nga gaamo man na ano, galing sa amon be, majority bido wala gid amo na bala. So what if nga di na kami useful sa family namon, maabot ang time i-neglect kami, i-abandon kami. Pareho Hindi pala, kami madala- pareho pala ba isang mga example lang para sa mga pare. Way man sila pamilya mo. So magtigulang sila, may aras sila dumos de. May aras lang may aras lang dra kamuya. Oo. May matipan sa inyo da ko magtigulang na mo. Sila yan daw mo na siguro Sa ilang. Bacolod, ay kami din. Anong matabo sila? Comparing sa other cities, Sir Boy, no, do wala gid bala di office or shelter ang mga pareho sa amon. Unlike sa iban nga gani nga hindi pa gani bala highly urbanized city, at least the LGU supports ang amon nga sectoral. Ga-provide sila, for example, may inalisdan nga parts ng LGBT, gahatag sila do 20,000 cash. Would you imagine, they are not highly urbanized city, still they are a municipality, pero nakita bala namon nga grabe ka supportive ang LGU nila. United sila. So gina-subside nila ang amon nga ginatawag ng agony. So gusto ko gid tani may hari man di sa in the future sa Bacolod nga makakuha man sa amon nga agoniya. Nakita ko na isa ka aspeto sa inyo nga problema bala nga silingutod, no? Kung tigulang ka na sa uli, maano ka man, no? Wayasang pamilya nga May mga inablos man sila mo na Yang impeskwela, timakuntanan. Makuntanan mo kayo mga eskwela, inablos. By sa inablos mo basta bali bantik patapos ko ignore ka na lang. We can never tell. Oo. Nakita ko ang inyong concern bala mga problema nga siguro I think kinanglan ginaton ang sa aton nga government sa I don't know ba sa inyo dira sa provincial government kung may ara nga programa for Kasama niya ni Gobia maski na ano daya basta buligan lang na yan namon pariboy at Oo. kunano organization da kag kunano nga mga asosasyon da. Kabalo man ni sila. Kami, personally, Sir Boy, dako amon yung pasalamat kay Vice Gob. Tungod sa nga recognition niya, dabalang hindi siya naman kilala. Siya ba yung nag-approach, sige, ano ang mabuli ko, buligan, kanami, at least bala, si Vice Gob, sa tuod lang, wala ko nag-expect in my million dreams nga tagaan niya kami nisang insurance sa mga LGBTQ. Ay, kala? Na walang tungod sang iya lang nga kindness. Tungod nga nakita, yaman nga, do disturb man guro bala namon nga may Kaya ara tungod kami gidya nakita. sa pagkamigo kuya kay Albi. Amo na, dako gid ang bulig Tikta ko ni ga support Vice Gob ko sa iyada. Oo. Suportahan ko. Maging gaan, nabi kami t-shirt, Vice. Oo. Nami, isang t-shirt. It's not only sa t-shirt, no? I'm just Makita joking. nyo na da. Kag sa pageant nga ginhatag ni Kung Albi nga sa madua ka tuig, syempre ang mga LGBTQ uhaw ni sa stage mo. Uhaw ni sa Miss Gay kay tungod sa pandemic. Pero naintindihan ni Kung Albi gintagaan niya ang LGBTQ sang program nga very flamboyant, ka fabulous. Kanami nga programa. So isa sina nga mga factor, gamay lang siya for dako nga impact sa amon bilang as we are. Okay. So, it's aside from that, ano pagid ang inyo nga programa, Kap, sa mga members ninyo?
Actually, may after masaturate naman ng 61 barangay sa Bacolod, we have a plan sang community service. Ga-propose ba kami kay Kong Albi nga nabalang kami mismo manaog sa tahon na makatingin lang kami basic services. Feeding kami, makumiti pantry, manggunting, Manggunting. by profession, hairdresser man ko mo, so mabulig ko da pang gunting, that's for free. So, mga basic services na dapat nga miski amo na lang gid na makabulig kami somehow sa mga indigent tagid nga Bacolod nun. Ano, And of course, kabalo ka mo pandemic, subong hindi man ta ka hindi man ta kalagaw gid, hindi ka gather. Hindi man ta ka have these gatherings nga dako. Kami as much as possible galok gid kami sang Pila ka protocol. organisasyon sa LGBTQ diri sa Bacolod? Actually, I came from different organizations sa Bangis, Ladlad, almost 1 decade na guro. Sa subong do sa LGBTQ Bacolod, do amo lang ni ang akon naging suportaran nga organisasyon so far. Okay. And then you have this 1,500 members. 24 yes vice. Actually may madamo pag amo nang ba ko bala wala kami gabata. Wala kami gabata nga Pagkatamo. Wala ng pandemic, dira mo makita guys. Pero kap why kamo man na ka-experience nga may ara man kung gisa nga daw kagamo daw kagarot sang organization? Sa amo na nga concern di na maibetaran vice mo agi pa. Diba, ano wala ka bokal sa mga agi gamay lang na yan big deal na dayon hindi dapat i-fix dayon kay miski gamay ng issue dako gina Japon basta nagi Daw ka gani sensitive abi sa inyo. Amo na Sensitive. dapat Sensitive i-explain kami. nyo lang Nag-vocal na- gid sila, eh. Oo. oh sensitive kami guys Nga mo patas hindi kay may mga tao ga support ti karon kung maginamo tadi madula man ang ilang pag ang opportunities ang this organization well madula man. Pagkaling with all due respect balabay sa iban nga mga members ng LGBTQ, of course I respect sa pinatawag mga political views, political colors. Ang division is culture na sa Pilipino when it comes ang pilinili culture na nasa. So ang amo niya nga goal is kung ulang gid ang amo niya gina-uphold naman ang amon camaraderie. Ang amon nga gina-look up ang longevity basta ang amon nga kausa. Kag ang welfare gid ang the rest of LGBTQ. Amo lang gid ang amon nga concern. Kamak mo kung ano mo na as a leader of that organization sa totoo lang kadamo man na sang mga hindi mo na ma-perfect lain-lain man yung mga attitude kag personality nila. Pero kung daw katawhay sang organization nga mo sina, saludo ko sa Tawhay lang gid mo ya vice. Ngilalan tawhay nga wala hindi bla maggarot. Kay nami kamo, amo na tawhay kami. ano na siya? Kay nami kamo. Amo na tawhay kami. Hindi ba sa daderhan ba si Aras lang tawhay ka mo. Tawhay gid kay ara sila. Kami nga ma-support lang yan kami ni Kung Albi dira. Okay, may kung magambal kay ipalapita ang mic kay daw. Okay. Bation. Pwede mo na ma-forward yung mga chair para hindi ka magbudlayan. Sige. Sige pagid may ano pagid ang sa imo naman niya ano naman ang ma-encourage mo sa mga pareho sa inyo. Ang field ko Vice sa beauty pageant. I always stand for equality, beauty, and wellness. So amo na si Charlie, actually si Cap, best friend kami ni since I was 12. So mga 23 years na. Ay, nabalaan yung edad ko. Si Kap pa mo manakap, mga 7 years old ka man kag nabalaan mo. So pagkakita ko nga, he is... Tapos ang mga upod mo sa likod mo ano lang i-greet ano lang Acknowledge na sila daw. Acknowledge lang sila. Acknowledge. Hindi man ta pwede ka tingob diri. si Madam Erica, kag Okay. si Kagawad Narda Pasqua, Ah, Barangay 29. Barangay 29. Kagawad no, may kita nyo ara na kamo sa barangay nga. Actually, damo-damo, barangay, Vice. In the past, LGBT personalities like designers, makeup artists, kami nga mga may ara kami mga personal grudges mo. Do para sa politiko, may mga gagmay nga away. Pero sang naari na ni kag do may gin support na nag-unite ara tanan. Ara gid tanan. It's because of Kong Alb. Na-shock kami gani. Uy, si Amuni nga designer, hindi ni sila mayoy nga ari di sila. So si Kong Alb hindi siya game changer, peacemaker. Peacemaker. Ang ako lang ya, let's say example, kung nara nakamuda sa ga-support ka mo sa isa ka kandidato,
Bayan nyo lang, hindi lang kamo yung maghaboy kontra sa laing man nga kandidato. No. Himo lang tayo sa programa ta. Muna kay kag hindi tayo mangita away, mangita ka grupo, mangita tami. Muna Mangita yung ta, akon amigo. pa rin nga tsurya mo. Di kay Kuya addition gapangita naman, away, gapangita kuya amiga kagamigo, that's why gambal lang. Namo amiga Jeffrey pero sa politika kaya mo gina. Mo matamigo. Politics kuno sa addition eh. Addition na yan. May ilan da kung may ara na yan nga daw gani ka team sa inyo yan. Ihimuon lang na ya si Kong Albi pada ang mahatag sa mayo nga programa sa inyo, mayo nga support. Sa ulihi, mamelo mo lang na sila. Kanya madigto na lang. Kuya, bimaupo naman. Gido mayo to klase organization to. Kaya mo ginabing goal namon, Vice. So, not only sa inyo lang LGBT yung Bacolod, aspekto. regardless of political Halin man views. sa mga parents man, sang inyong mga parents, hatag man kamo sang kung ano ang programs dira. Pero, hindi lang. Ano yung programa nyo, haircut, ano pa. HIV awareness. Oh, Actually, may kami advice ko program. lang, no, gaya mo pang circumcise da. Basi include yun na, no, gaya. Course, ang circumcision. Bas, wala. Gito Why kami kita? palapit. Basi makuha makamubla sa mga upod ng doktor, abi, may program. Anyway, kaya nga mo, tapos naging niya. mga program is, ang mga hatag kami balabais, dutay lang nga kalipay Joke sa mga, lang. sa mga senior citizen ta. Na, Ay, sa gusto pagkakita. namon, guntingan sila, if free pa ang hair color nila, we can do that. Aha, We can aha. do that. Gawlat na kami sang ample time nga for that program. Tinga ba gabal ka na ginatulok mong buko ako? Ay, doon ka namin, Sir Bray Kuluran. Actually, ka na mo sa amon din ang mga hairstylist, kag hairdresser. Kita mo pa rin, boy, magstorya ka sa ilaho. Daway lang chimpo. Oo, gani. Oo. Daw kulang ni. Sige lang, siguro may second round naman nga invitation ko da sa inyo. Oo. But for now, ano lang ta kung anong inyong advokasya, especially nga kami ni Cap Charlie daw sige ang amon daw ga textmate na kaman kami di. And then i-continue nyo na yung inyong public service. Way mga muswildo da. Yes, Vice. Oo. Yun. It's purely So, volunteer. Mga volunteer lang kamo dira and then you have this cause isa ka person nga naga-support sa inyo. Isa ka person si basta ko yang sikrito lang ko da. Amo na, Vice. In behalf, Vice, basang LGBTQ, Bacolod, ganda ko ipasalamat naman sa imo. Sa ginhatag mo nga insurance para sa amon. Kaya we never know, galakat kami, wala kami kabalo. Kag ang amon nga point, hindi kami gusto maghatag problema sa pamilya namon. So which is, si Vice ang mahatag sang secured namon nga ma-insure kami. Amon na napasalamatan mo. Kag sa ginapalo up namon, balang for vaccination. Amo Okay. pag ang amon, ginapasalamatan man I-request sa na. province. Kung anong ano ta kay not only nga kilanlan gidya subong mabaksin ta na every individual ya pariboy kay well, amo ginang programa ta eh. Gani. Amo Oo. gina. Protection eh. So may ara man siguro sa members ninyo nga daw kulbaan pa magpa-vaccine, encourage na sila for Actually, protection Vice, sa iya kag sa pamilya. Actually, sa amon nga meeting is ready nagkimitan na kay gusto nagid man naman mga vaccine kay gusto naman niya nga kuan kami mo mga good citizen kami. Kay gusto naman niya kung anong gusto sang gobyerno, masunod gid kami sa kung ano ang insakto. Gana ka. Actually, it's not really a matter nga good citizen kita, kundi nga ti protection ta gini eh. Correct. Protection ta gini sa aton mismo nga lawas ya Sa nga family. mabakunahan ka. Ang silos dito ko lang labas kay iban ka kakuan mo ga iban ka discourage wala nga ay na siya di tarpulano to na bakunahan to gintapikan man to COVID. Ang bakuna hindi ni sa para nga hindi ka matapikan COVID. Kundi nga makunahan ka para nga kung matapikan ka sa COVID bato lawas mo. Makabato ang imong lawas mo na sa protekta. May antibody plus lawas mo nga makabato dira no. Mustang mga Vice Gov, si Cap Charlie Miss Gay Barangay 22 aka Camille Prats. Tiyabi. base sa chimpo pa nga kapitan sa isang barangay 22 nang misgay ka man naka. Okay. So, well, Pariboy, may ara ka pa pamangkot. And then, Isa na lang siguro kaya interesado kung sa kay may blang kay Diario sa beauty pageant.
Ano ang inyong stand although ba si bias man, pero anong stand nyo sinasang mga trans woman nga nag-intra sa mga Miss Universe, di ba? May mga muna na Miss Universe, mga trans woman, anong sa inyo sinaya stand? Doon ako kulbaan kung mga sabat. That is so It's your own subjective. opinion lang. Sa ako, naging opinion niya, hindi ko gusto. Aha, okay. Because Miss Universe is a celebration of femininity, of a woman by birth to be a mother, the epitome of a speaker, to be a speaker to the world with different social issues regarding women's right, like mga feminists na sila, ang iban ginavalue na nila, amo na ang ilang may mga advocacy na sila. Kita nga kami nga mga trans, may ara kami the most prestigious pageant which is Miss International Queen sa Thailand na siya. So kung ihatag mo yan kay Juan, ang para kay Juan, kay may-ari man kami rin nga party sa Thailand, nga manghilabot ka pa to. Because women also, if we complain about our rights as LGBT people, ang mga babae, may mga rights man na sila. May iban nga babae nga kaka-offend na sila. So, I say no to that. Okay man yung rason ng Ang iyang, gani, Nani sa rason niya? opinion. Nga may ara man sila ya, tapos di... Kaya manggid ka mo yung purely. Inabla ko ginhatag sa imong inomol, ang siko, hindi mo na pagkagto. Again nyo man yan kami. Basta mabash ko ha. Mabash ko. Ang personal opinion ko lang. Personal opinion mo na ya. Okay, ginaya, gina-respect na. Ang gwa siya, may kalibutan man niya kami kada isa. Inyo yung kalibutan. Ang kalibutan ni Sa mga... I'd be more concerned gabi about sa ilang rights as gay, as trans women. Nalimta nila ang rights of sa women. mga babae gid ya. Kahit everybody has the right, has its right, di ba? Has the right. So tanan may right mo to kung gusto nyo nga i-recognize sa inyo nga right, you should also recognize the right of others. No? May nga and mo. respect. Oo, dan. Respect. Yes. Okay. Sige. So, Si Madam Alma Alvarez Gallo sa Las Vegas so smile gid sa no kay love niya gid ang LGBT. well, dito sa San Francisco, gaparigi na sila yan. Kabuhan ko. There's this activities. Oo, nga muna. And then, anong months ang LGBT? June vibes. Ang Pride The whole Month ng month, LGBT, no? o the whole month ng June. Okay. Actually, katatapos lang gid. Dani, May mo managali institutionalized na siya nga celebration. Sa international. International, okay. International, that's why. gaparade man. Ano nga, June man niya bulan. Yes. Oh, okay. So, ito na iya kabalo ya paribuyaw. Gani man kayo may intrata. Hindi man. Ano intrata sa parida? But anyway, daw kabos naman kita sa Chimpo. Okay, May, ang inyong final words abidra. Kay hindi man kamo maghalin dayon, ma-focus kita sa nag-text sa aton. Nagdamo, oh. Mo gini siling ko gid niya, nagdamo gid daw. Ilami ka mo, Vice mo. Sige, May, tapos si Cap Charlie Dason. Ang final words ko lang igali, ginaubra ni namon for me as a 23-year transgender beauty queen. Ang akon gid stand para sa mga LGBT bacolod, mag-unite kita despite of our political views, social status, monetary value. Gwapa ka kung laway ka, basta agi ka or tomboy ka, ma-unite ta. Kaya nga, this is a future plan nga kung sino da yung mayor, kung sino da. Importante, may LGBT bacolod nga dalaganan ta sa uli because remember, we are not married. Most of us will never get children. We will grow old living alone. So, So, ay kagid sa life mo, ay kagid na. yes, ang kapati Kuya Vice, personally, the only lalaki ka inangadlaw, ay gid. hindi na kaya, Vice. Luto-luto na ko sa female hormones. Okay. Sige, So sige. we will grow old living alone. And the only person who can fully understand a gay, people like us, ang kapwa man namon. Kaya kako kamugay lalaki, damo kamo wala may nabalaan sa amon, no? Oh, Ang okay. makaintindi lang gina kapwa namon agi. So sa uli kung magtigulang kami na may nopdanay, wala kami bata. So this is actually the beginning of
a change for good, very beneficial in the future. So gapanawagan ko sa mga tananda nga agi, transgender, tomboy, mag-unite baida kung ano Son da. pariboy, tomboy naman ang invite di mangita naman. Kag ginaobra ko ning advice wala gid ko bayad, may piso wala. Ay gali. Halin gid tanan sa personal money ko because I've seen the goal and the vision. Kag ang May iya profession ano gid yang imo ya may well ano ang source I of graduated in income mo sa LaSalle. Communication ako major. So tapos sa media ako gaobra. Nagobra ako sa call center 5 years. After sina nag-graduate pag ko cosmetology sa Ricky Reyes. Nang makeup ko mga wedding. Last year wala na wedding. Wala pa ayuda. anong Nagbaligyan ako ido subong. I have ido? German Shepherds, Huskies, Standard Poodles. Kung gusto mo may isa pa ko to ka German Shepherd. Pwede mo gusto baklod, they are purebred. Nami sila. American bully So dira ako ako sa subong eh. So kis aga ni may time na sa aga mangdagnas pa ko damdamo nga kay ang ido pero maggrabe ko sa time ko para sa mga agi. Ay, gali. So amo ka mo nga mga ano na. Anyway, please continue lang na yang inyo advocacy. Thank you, good advice. And then Salamat. ara lang ya kami da ma-support whatever nga request ninyo. Tapos gay Cap Charlie, ang imo mga final words man. Okay, final words ko no, those LGBTQ for Albi. I am very proud to say this. We should possess that tranquility. Stay firm, stay humble, ignore whatever issues arise, focus ang aton nga mission and vision, focus ako galingon ta, hindi pagpabayin ko galingon ta, maging aware kita sa bungsang palibot because hindi ta makita ang aton nga kontra, Correct. and that is the virus. So dapat be vigilant kita permi kag as I've said ang aton ning pagbaka-baka para sa mga tinutuyo like the idiomatic expression says that in every sky there is a silver lining. May tulog na dami. Na mga pangsabat sa mga beauty pageant ba? Palapit ng Mike Liog ta. Oh. Intranin siya Miss Gay sa una sa 13 years old kami. Ang una ko galing nga Miss Gay nga gindaogan sa Banago mo sa Kawayanan, tabala 1997. Ga Miss Gay man to sa na per day ako. Ging sa uli. Birthday kasi iya? Per day ako. Oo. Pero nakibot ko 10 years later, kapitan siya sa barangay 22. Kung anong kapitan kagulti. Pila ka years as a barangay captain? 1 term, 2 terms? And I've been a barangay kagawad vice and then Okay, 2 ang terms imo as political background naman be actually ang political background ko is hindi ko ni cup of tea, hindi ko ni siya balaporte. It so happen lang guro sang akon nga purely kindness. Of course ang trust ang constituents ko. Nabala ko may problema, dalagan, of course, tungod sa panghimakas ko man, gabulig man. But somehow, pila ka katuig as public almost service? 15 years vice. Oh, duha ka Term. term Oo. as a barangay captain. And then nabati kung utod mo kagawad subo. Yes, Barangay si ano na? Raquel Chavez, 22. Barangay 22. Siya subong incumbent nga Barangay Kagawad. So pariboy may ara na pang ano sa ila. Away man kay galing kay ning kilala amiga tani sa Kasi Las may mga Vegas pamangkot so lada sa mga texter ta sa para sa ano. tugon siya nga if ever kung may chance ka mo makapa Las Vegas sila bahala to sa inyo kuno. Oh, padamo man ato. Oo, no. Si LGBT may offer di. Las Vegas, Nevada. well, anyway ba? Who knows? Who knows, Siguro, Yes, Vice. Tapos eleksyon, ato ka muna to. Alam mo ni kung Albi. Correct. O sa Macau, pwede man sa Macau. Sa Macau. Okay. Hindi man to, but anong pinakadamo nga nag-operation sa, let's say, example, sa, inang Thailand? Thailand, no? Yes, Thailand, Korea. Hindi Korea siguro no, Korea. Thailand, no? Because in Korea, kung sa South Korea, abnormal ka kung may kakagi kung mga enhancements lawas mo. Muna ko So, sa Korea. Singapore kami sa una. Upod ko na si board member David Lacson, si Kong Jingo, dumiging kantuan kami isa ka park dito. Oh, sus grabe yung paypayanay sa amon mo na mga mayors na upod ko to.
Pagpalapit, sabi namon daw, foreign ang iyang itsura. Pilipino, gali kag nagpa-ilis na lang. Mas Thailand, damo na, no? Ano na yung Shiboy? Ano, sa Thailand, ng Shiboy? Ano pa na? Lady boy. Shemale. Shemale. Oo, kadamo sa mga Tamo na to kasi kay ila religion vice lain na to ya. They think LGBT people are blessings in the family. Kay Buddhist na sila mo. And in Buddhism, homosexuality is not a sin. Ay, mayo kagin na ano mo na, no? Ginambal mo na. So, sa mga parents ninyo, ay ka mo may nakita, nga ginakigan ka mo, kay nagamo sila. Ang tatay ko sang una pero napatay na siya which is subuan gid ko. Hindi to siya gusto. Okay. Hindi siya gusto pero wala gid siya minahimo ya. Kay girl gid ko ya. Ang ginapamangkot ya sinong anong imong kung sa superhero ka. Kung kay Superman ka. Hindi Wonder Woman ko. Kigan ka man lang gali-advise ng parents mo kung wala ka ga-eskwela MI consistent star section sa LCC kag sa Lasal. Section 1 gid kuya. Okay. So bisan ka misgay ko, ma'am bala inagi ka naman pero alam ka, nami ka. So uli na bato na nila kay gintapos ko ako ni eskwela. So amo na gusto. Suportahan ka na lang. Yes, amo nang gusto ko i-share sa mga agi da nga eskwela gid anay bago mag-inagi. Kaya ang ego sa isa Bago ba lang father kung gisa, hindi man sa gusto nga amo ng bata. Dason ginapilit daw evolve naman sa ulihi nga batunon ta na lang anon ta na kaya mo na. Actually, sa subong nga society, sa mga times, subong daw ka accepted na man sa society ang the society I think has become mas Basi kuan mayo pa open siya na ng sa mga amo fashion sini. designer ni. Oh! Big time pa ni siya, Actually, kabulig pa ni. sa akong part guys, ang father ko do sang gamay ko do wala niya sa exist do ko nag-exist sa iyaya. As in do wala lang kay more i-share on mo sa na. mother Okay. ko mo do gina-ignore ako na after ko na sa ulo ko still he is my father. Ang imuon ko na lang ni tingwaan ko na lang makabulig sa iya. Magdako ko. Kay base sa Ara pa si pagdako, father mo. ara pa si tatay ko. Tiga pa mati sa subo. So, ang butong ko pamati ni sa subok Sige, ko pamati na acceptarian na sa. kain, hindi ba? So, nakita iya nga ang ginahambal iba sa una Revelation na subo nga ang ginahambal Kasi sa may una emotional nga ka mo diha. nga amo ka na nang lalagaw ka muna mo na sa laguron ko do amo na bala ang mga term which is do ko normal na sa ginikanan ni pakita ko diyan nga gusto ko ang ginahambal ya hindi ko amo na kag still hindi ko siya pag-i-condemn but biological father ko so still ihatag ko lang ang masarangan ko Japon sa iya. Kapo do gatulo luha mo. Kita mo nga last part tagali di may sige. Amo lang na i-advise ko man akseptahan yung kabataan na. Whatever nga ano man kalibutan na Thank you because guys. suportahan nyo na lang na. Who knows, base kung amo na ambal ko, base kung Mag-mayor sa ulihin. pasyo mag-mayor daw. Kuno na. Presidente. So pariboy 12:01 na diri naman ako sa mga texters ta i-greet ko na lang sila. So thank you very much Gid, Mai and Cap Charlie sa why nyo gigipaslaw ang invitasyon ta. And then rest assured niya ti kami ni Kong Albida ma-support lang yan sa inyo. Thank you. Sa whatever. Sulat man lang na Pero dayon nun tatong babalaan nyo lang si Migo ko Albi sina. Sige. Ang duha ko kauto do ang si Dave Ferrer sa New York gid gatanaw and then si brother ko Alfredo Ferrer migo ta si Alex sa Montesa Okay, may na, ginapa-greet sa di Laba ay. oo si Ma'am Vanessa Mayo Mayo. with Doc Mayo sa Minnesota kita mo ga monitor man sila oy migo ko ni Chua di na si Toto Apple di siya tani si Apple Alsosa papungko ko da kay daw patsagan ko kay na daw naglain pagkita ya kay Cap Charlie kag kay May daw naglain man ang iyang body language niya daw lingkod daw okay kay si Joven Johnny okay ka mga tahom sang mga guest kita niyo. Okay, thank you Gid si Patty Slimy si ni siya Tutang. Thank you Gid. Kag si Ma'am Kabugwason La Carlota. Pwede pa ko, Chef? Pwede pa? Mga okay lang? Pwede. Okay, kaya Joby, damo ba guest
ang LGBT for Albi. Okay. So, shout out kay si Nino Mateo Benites. Okay, Barangay Tangob LGBT. Okay, damo gid mo kay ang akong grupo kay doon sa Manila, Nida Orozco, wife ng kaibigan ko, Nids. Okay. So, sino pagid? Milagros Morales. Good morning. Kay Imbong Jocampo. Good morning, Vice Board, YC Board Andro. Sige lang, monitor man siya sa Maaw. Okay, Lex, na-mention ta naman ka. Ako niya pakadua birot. Kas, mayong agada. Okay, damo ni sila. Okay, ang akon gali ngayado dira sa Talok kay Kagawad Rixie Dulakha. Ini sila member naman ni sila pariboy sang CIDG. Volunteer. Si Kagawad Richie. May meeting ko sa ila next week kay Kadamo. Man sila gali dis Bacolod. Meeting ko sa ila. Sige ang presidente dalo na nila. And then si Carly Tops. Okay. Kilala nyo ni? Kag sa mga tanan. Good morning. Okay. Kelly Biugadag. Okay. Nami ka mo. Albi kami. Ano na siya ganing inyo term? Nami ka. Sige man hambal yun na sa ako. Nami ka pagpaano. Todo nami man ang draw ko kaga. Nami yung pagkuhan mo, dos. Sige Si Francisco. Okay, good morning to all LGBT. Hi, friends. Albi. Salamat, sir. Friends nyo man Teacher, sa Okay, sa maestro sa UNOR. nag-graduate sa yun. Nag-graduate sa UNOR. Kay Ryan Castillo. Ryan, okay. Ay Ma'am Miriam Damo Guesting. Guwapa bala kay Ma'am Miriam. Sino? Ay, ikaw gali. Miriam nga, nag-Miriam ka. Buti raya niya. Okay. Guys, mapag-greetings birthday Sige, gali. sige. Kay Joel, kag kay Jepoy, happy birthday sa subong amon nga LGBT member. Okay. Sige kay Arnold Bidayo. Okay, Vice Gob, boy, maayong aga sa watching live sa La Carlota. Okay, kay Kap Nabel, Tita Anabel, monitor man subong kay partner Homer ko da. Okay, sino pagid ni kay Bodo kay sino man? Alfred Yames, LGBT Tangob, support always for LGBT. Albi. Mo gid sa mga supporters daw masanag-sanag na niya. Sige na lang. Wala tonta ako kay Pyria. Si Pyria rada sa Australia Okay. Kay sino pagiti? Kay Joe? Sir Joe, maestro ko man Si Joe Lutaw, La Carlota daw amo man kamo sinidi. O daw may edad na niya si Joe. Okay, kay sino pagide? Hugh Gabriel. Good morning, Action Boy and Vice Gob. Okay. Taga La Carlota na. Si Hugh. Okay. Sino pagid ni Angela Castillo. So, Angela Castillo, good Action Boy kag sa bisita mo. Okay. So, Maricon, si Maricon, yada ko ni. And then, sino pa? Inday B. Vilma Chu. Okay, mayong aga landa. Ay, daw tatlo na kasmana. Way ko gani ni Manaus daw nagsunggod. Ang disguro ang akon nga best friend si Riaco siya. Daw pila na. May lang na dumduman. Taka-counselor siya. Okay Sino pagid ni? Si Ronnie Mananghaya. Okay, good afternoon sa inyo. Watching from Saudi Arabia. Fufuf. Okay. Mayo lang dapat paano tanaw nyo di mga gwapita nga mga guest ni. Tanaw abla pa rin boyo. Do paupertig gali. Photogenic pa ni si Maymay. Hindi, okay. Diding Hamento. Good morning, Action Vice Gob. Monitor kami sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Mayong aga landa sa mga taga po Pontevedra, labi na gid sa Barangay Antipolo
So wala na kita sa nga ura siguro. Thank you again nga gintagaan nyo ta allowance pa. Una una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.